Kote. Ha? Ang tini do. Last. Yang kisa na. Jotono hambai, tei joto media rok tini oro phaima jak norokno bises khe belai hambai ma rwo. Si naidi chwng oro tini kuno tongthoi khajoi phai actually. Mo belai no kaisa chwng naslemung tei jolimung ni bisingtwi chwng oro tini actually phai. Tamni hindi, belai no tini kaisa mangpili chwng nuk jotoni mobile o, jotoni social media ni bisingtwi chwng tini nukha. Chini khoroksa bukhuk university, Tripura University o pori tongnai, first semester o pori tongnai. Bo jephru GB Bazar ni simi auto kai thangjak phuru khoroksa wanjwi bosongni borok bai o jaga bo sexually harassment tei molest khaijakmano twi chwng tini oro YTF, TWF jotono phai tini oro FIR lodge khai paikha. Tamni hindi chini dophao chwng tini obo nugo je Tripura hasteo Tiprasa rok jeswk phano je kunu wng tongdi, mo kaisa justice chwng maya ni bagwi chwng tini belai lachimai singcha hai ma tongo. Omono twi rigino chini bubagra bo haino belai no omono twi serious wngjak, tai chini SP West, sodor ni SDPO, tai women ni, tini women PS ni OC bai malai phano FIR lodge khaijak kha, and khwnani bisingo FIR number manai, obono jeswk jati mansak borok chai tongnai hinwi borok sao hai se. Chwng jodi no tongmung no borok twi manya hwnkha hwnkhe, video footage tongo, photo bai clear mano totally video tongo. O video ni bisingwi tongmung no Tripura police omono rwtwi maya hwnkhe suja kok chwng omono uansuknai Tiprasa ni bisingtwi justice manjakya eba khe justice prevail khaijakya hinwi chwng omono uansuknai hai se. Karon je jagao clear video, je jagao aswk molest khaijagwi pura open video je wngwi tongo, omo tini thinango teibo bari mano hai se. Karon chini hao tini chwng tini obono nugo je chini Tiprasa ni bisingo aswk khe attachar khai tongmani, omo chwng kunu din phano chwng goi sinai manya, and tongmano omo hai, tongmano police person ni hoite borok tongmungno obono serious matter nai hwnkhe bwskango YTF ni hor Tripura haste chwngwi tongnai se. YTF, TWF, Tipra Motha ni hor chwng chwngwi tongnai. Tongmano borok obono serious nai hwnkhe chwngbo nuknai hai se. ADC area o khorok bwswk borok omtwi khaiwi borok hawi mano abo chwng nuknai hai se. Karon chwng belai soijo khaikha, belai tolerate khaikha, chwng nugwi manliya. Ang tini media ni bisingtwi chini Tiprasa lukurokno amo sana muchungo, norok nukha na Delhi hai jagao gang rape Nirbhaya case bwswk jora twi long process wngkha. Kintu tini hai chini o Tripura o open, ekdom open khe jeta chini bwrwi bwsano mai khai tongo. Tini joto nok nukhungo bwrwi bwsa tongo. Kunu safe and security feel kwrwi. Amo broad daylight ekdom sal kwthang kwthang. Sal kwthang kwthang mo hai tong hwnkhe tabuk mo hai hor gan andra gundra nini goli hai jaga phano Agartala tongmani safe kwrwi hai se bwrwi bwsarokni. Aboni bagwi Tripura police omono twi belai serious nanani wngthung naiya hwnkhe chwng tini ya, chwng khwnaya bar bar bongni PS o hap habwi bongno remind khai phungnai je YTF, TWF ni power tamo hai se, Tiprasa ni power tamo chwng phungnai. And ang tini kwbangma lukurokno sanai, ang sanani muchungo, lukurokno ang kwbangma sano jara jara comments khai tongnai, nogo achuk achuk comment tongnai rai. Baksa kwbangma saimano, thik no tongo, o bwrwi hai khe comment, mane o bwrwi hai khe khaijak nango. Abo kebo hwnai hwnglak nini Tiprasa bosong bising nai. Ang sanani muchungo nini kwpalo bo sachomo hai kwlainai, tongmano nwng nini Tiprasa bosongno nwng ma khe blame khai tong hwnkhe, nwng bo salsa tongnai aphuru sini nini samo sa bachani nwng uansuk di hai se. Ang koinai joto Tiprasa ni bisingo bo khoroksa je jaga phano wngthung, bo east west north south je jaga phano tongthung, Tiprajwk omo hai khe kebo wngwi tong hwnkhe, chwng as a Tiprasa chwng oro bachaui bwskango bachaui mo haino buini dopha solution khaiya, nwng ang chwng jotono thansa khe bachaui chwng solution ma rwnai hai se. Tini o chini o FIR khaijak tini phai sok paikha chini TWF ni borom gwnangjwk president, chini madam Maniha Debbarma, YTF ni general secretary Mister James, tei chini madam Gita, tei chini madam Urmila, TISF ni convener, chini borom gwnang takhuk Uttom, borok hai phai naidi chwng jotono oro joto organization no. Ang abono sanani muchungo bar bar sanani chesta khaio se TWF, YTF, Tipra Motha, TISF ni simi mo samung ya se. Mo kuno political mileage ni samung ya mo. Mo wngkha chini dophani chini Tiprasa ni samung, as a Tiprasa chwng phai oro, oro chwng na YTF, na TWF, na Tipra Motha ni bisingtwi phaiya. Chwng as a Tiprasa chini borok ni bisingo injustice wngwi tongmano chwng justice naimani chwng oro tini oro phai bai se. Justice should be given hai se. Justice delayed is justice denied. Abo chwng Tiprasa ni amchaio chwng nugwi tongo. Sal kwthang kwthang bwtharjakma twi chwng sanani kok kwrwi khe se. Kwbangma bwtharjakha, kwbangma toktharjakha. Chwng tabukbo pogwi thangkha Big Bazar hai jaga Lahari Debbarma oro rape khai kwjakmani, oro bono molest khaijakmani. Priyanka Reang hai rape khai bwtharjakmani tabukbo chwng poyakho. Tamo justice mankha Tiprasa rok? Chwng justice mayani karon no chwng mwnwi laiyo Bengali nijini dophano no. First khe chini abo hai se. Chwng nijera nijera chwng thansa wngwi manya, abo manya chwngno tini bui kwlai manjagwi. Sadharanto ang khe sanai hai se, omo hai Bangladesh ni phaiwi, omo hai borok rok tini Tiprasa, Tripura phaiwi, chini Tiprajwk bwrwi rokno molest khai, rape khainani chesta khaimani, omono chwng justice ma khainai Tiprasa thansa ni bisingtwi hai se. Hambai.